Duhdawtmi nan zaten cibai. Tuiṭum cu a bawl in ka run bawl ding ih, aalu bawl a si ding ih, carrot, peti, aalu a si. Aalu hi ka can ta kei, cun ka suang lawk ta ding. Cu ṭhen in peti tla ka suang kei, cun ka bawl ding. Aalu hi himi tia tete in in ka bawl ding ih, ka at ṭheh ah faite in in ka kholh kei, cule ka suang ding. Aalu hi faite in ka kholh ṭheh zo ih, tisa an ra zo in ka thlah. Cun meisa hi a lai ah ka ret ih, minit 15 cun an ra hmin. Aalu an ra hmin in hitawk ah ka vun zet ta, cule khengkum ah ka ret lawk ding. Cun peti khal hi tisa so ah ka thlah ih minit 2 ka hngak. Cun in lak a ngah thlang a si mei. Cun a ti ka zet kei. Tidai ah hin rei lo te ka vun ciah dai ta, cuihsin can a ngah thlang a si mei. Carrot tla hi tan khat tein in ka thlah ding ih ka run at, a par bial tete ih ah khal a theih thotho. A zumte pawl in ka run at. Ka vun bawl thok thlang ding ih kha suan sen, a hnah le carrot nan nan ti pawl hi ka run thlah ta. Hihi cite a si ih haite khat in ka thlah. Cule hnakphek phut hi a thak tuk lo ih ruangah haite hnih in ka rawi ih cun chuhmuk hi haite hrek tein in ka rawi. Duh lo le rawi lo khal a theih thotho. Nganpiai hi hai hnih in ka rawi. Cun hihi mipe ka phommi a si. Mipe hi hrawl deuh ih ka phommi a si. Phut hi hai khat in ka bet le mitui ta thaw khan in cu a thak dan an bang aw lo hi cu malte a thak sarso deuh ih. Cule sicet ka rawi ding ih kha suan sen le kha suan rang hi ka vun kang hmui ta. Sicet, kha suan sen le kha suan rang ka kiomi kha an ra hmui thlang ih ka thil bawlmi ah hin ka vun sung ṭheh mei ding. Awle, tu cu ka vun cok ciamco thlang mei ih a al, a thak, a hang, a ṭulmi um asile cu kan bet copcop leh mei ding ih thaw nasa ding. Awle, hitivek te ih hmeh a bawl ih bawl khal le thaw ve ngaingai, nan bawl ṭheu cio ko ding nain a bawl hrih lo kan um ih kan bawl duh asile na rak bawl ve ding ho khaw. A cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi zet, nan zaten sawn ṭha, mang ṭha uh le.